Satu kasus menarik, seorang pasien laki-laki 30-an tahun datang dengan keluhan sesak nafas dan batuk sedikit-sedikit. Nah, keluhan ini sudah dari 1 bulan yang lalu hilang timbul dan memberat dalam 3 hari terakhir. Setelah dilakukan pemeriksaan, penderita ini menderita yang namanya efusi pleura. Apa itu efusi pleura? Ini adalah penumpukan cairan pada rongga pleura. Rongga pleura adalah rongga antara jaringan paru dengan dinding dada. Jadi pada saat kita bernafas, paru akan mengempis untuk memompa oksigen. Nah, karena sudah terisi dengan cairan, maka paru-paru yang terkena, dalam istilah awam, paru-parunya tenggelam, ini tidak akan membantu pernafasan. Nah, pada pemeriksaan penunjang, pada ronsen didapatkan adanya cairan pada paru kanan. Kalau kita lihat pada gambaran ronsen ini, paru-paru yang terkena itu berwarna putih, full, itu sudah tidak ada gambaran parunya. Dan yang warna hitam itu ada gambaran parunya. Artinya penderita ini, dia bernafas dengan paru-paru yang hanya satu. Paru-parunya tenggelam dalam istilah medisnya. Nah, apa yang harus dilakukan pada penderita ini? Pertama, kita harus ketahui penyebabnya. Penyebab tersering adalah oleh karena infeksi, baik infeksi bakteri non-spesifik, misalnya pneumonia atau yang lain, bisa juga oleh bakteri yang spesifik, misalnya TB paru. Kemudian bisa juga disebabkan karena gangguan pada jantung, gagal jantung kongestif, ataupun gangguan pada liver. Nah, apa yang harus dilakukan? Tentu saja kita harus mengeluarkan cairannya sehingga paru-parunya bisa berkembang dan bisa membantu pernafasan. Yang kedua, kita atasi penyebab. Apabila disebabkan oleh TB paru, maka diberikanlah obat TBC paru. Tetapi apabila disebabkan oleh bakteri non-spesifik, maka diberikanlah antibakteri misalnya dengan antibiotik. Begitu juga dengan penyebab oleh karena penyakit hati atau liver, bisa juga dengan penyebab karena jantung. Nah, mudah-mudahan informasi ini sangat bermanfaat. Poin pentingnya adalah gejala sekecil apapun harus segera kita konsultasikan dengan dokter pribadi kita masing-masing maupun ke fasilitas kesehatan. Karena kita tidak tahu ada masalah serius apa di balik keluhan yang kita alami. Saya Dr. Apil, konselor spesialis penyakit dalam. Semangat, salam sehat.